Dafydd Davies Hughes yw cyfarwyddwr menter Felin Uchaf, sef canolfan addysg yr amgylchfyd yn Rhosirwaun. Mae Dafydd am ddangos i mi sut i wneud giat allan o Giat Derw sy'n tyfu'n gynaladwy ar dir y ganolfan. Ti'n gweld, mae di agor i fyny dipyn bach fan hyn, felly mae rai bo' na rhyw goedyn dod lawr. Rawn ni glirio i weld y sy yna. Mae hi sbia. Na mo, mae hi, sa ti byth yn meddwl defnyddio i nasa. Na, sa ti'n meddwl, sa coedyn yma di pydru. Edrychwn ni mewn iddo fo dipyn bach, ia? Sbia. Mae wedi bod lawr ers degawd yn barod. Cystal ag erioed, o'ch? O, nid hwnna yn neud giat bach del, ni. Mae'n bosib defnyddio sawl math o goed, ond derw di'r gorau gan ei fod o'n bren cryf. Mae yn ddilefel uchal o tanyn sy'n cadw pryfau draw ac atal ffwng, a mae'n bren hardd wrth gwrs. Mae eisiau hollti hon wan yn ei chwarter wan. Ni, ti'n clywed, ti'n clician. Mae gennym ni tua modfedd o'r gwynnyn mar ôl, lle oedd y siwgwr a'r sydd yn teithio fyny lawr y goedan. Mae'n bwysig quan tynnu hwn fe hwn yn pydru yn y giat. Sydd i hen arfer efo'r fwyall, dwi'n gweld? O, do. Dwi'n siw gysyn geni efo wyall. Wyall yn un llaw a'r haw yn llall. Be sy'n bwysig ydy bod yr ymyl yma yn fan hyn, gwynab yn fan hyn a'r gwynab yna yn wastad ac yn lefel efo'i gilydd, ti'n gweld ni. Dim bwys beth sy'n digwydd yn y canol, ond bod y ddwy ben. Ben, rhywun peth. A fo, ia. Oce. Na ni, mae hwnna'n barod wan. Mae'n weddol sgwar wan, dydi. Di tad. Ac all ti eisiau gwneud wan ydy gweithio ar y gwynebau yma. A gawn ni ati efo cyllall dynnu a'r ceffyl. Yn boeth yma. Mae hwnna di wneud wan, dwi'n meddwl. Na ni. Hwn yn barod, a mae'r coed bach yn barod. Mae eisiau marcio'n union lle maen nhw'n dŵad wan, fel bod ni'n gallu rhoi y tyllau i lle nhw. Mae yna ddau ffordd o wneud y tyllau. Wrth gwrs, yr hen ffordd draddodiadol, yr ochr fan hyn ynddi. I welwn ni'r celfi yma a'r lyniau sy'n dyddio nôl i ddyddiau'r aifft, gyda ddyddiau Rhufain. Wel, os yw gweithio ddyn nhw, mi weithio ddyn ni. Mae'n cymryd bach amser, ond Mae'n neud y gwaith. Mae'n neud y gwaith ac os ysgyn ti o'n finiog, mae'n neud o mewn dim. Na ni. Dwi'n digon tem yma. Mi wneud am rwan, wedyn mi rawn ni cyn ar y darn bach yma i gael o'n hollol syth, ynddo. Mae hwn yn barod i ddyrlio wan, mae'n siarad yr pigia bach yna fo ti'n gweld i ddal efo'i gilydd. O, reit. Felly... Ydych chi'n defnyddio sgriws yn byd yma? Mae yna rhyw asid Creu iawn yn y dderwen yn does. Wedyn os roed i hiar i mewn yno, mae'n pydru fewn dim. Fi rown ni pigia bach derw mewn. Diw, Mae Dafydd yn cyfuno tŵls modern yn ogystal â thŵls a dulliau traddodiadol. Yr unig beth ar ôl rwan ydy gosod y cwbl at ei gilydd. A wedyn sa ti rhoi clec bach i mewn. Nes bod chdi'n gweld y twll ynddo? Ia. Wedyn mae'r coedyn cam bach yma, fatha neidar, a jyst rhoi ti mewn o fanna, tynnu hi fyny i mewn o fanna. A beth yw'r pigia yma? Derw? Derw, ia. Mae heini wedi bod yn popdi nes bod wedi yn galad, ede. Na fo, iawn. Ti'n o'n bellach fawr. Na ni. O, diolch yn fawr iawn i chi, Dafydd. A, chroeso i ti, de. Diolch o galon, de. Ti. Champion. Iawn. O, na ni. Iawn. Off a fi nôl.